Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Epiñizni can-yürekten selâmlaymız. İşte bugün mayısnıñ 18-i, halqımız içün matem künü. Yırla sazım programmasınıñ mevzusı da aynı bu vaqiağa, bu taqvimge bağlı olacaq ve bugün yayınımız devamında sizler aynı bu sürgünlik mevzusınen bağlı yırlarnı eşitersiz. Bunıñnen beraberlikte yayınımız devamında siz belli sevimli yırcılarımıznı da diñlemege, sizde olarnı diñlemege imkân olacaq ve men ister edim ki, keliñiz endi yayınımızğa keçeyik ve birinci olaraq sizlerge Seytabla ağa Memetovnı taqdim etmege isteyim. Hoş keldiñiz, Seytabla ağa. İşte, 18 mayıs bugün, 70 yıl evelsi epimiz bilemiz bu facianı, asılında bugünki kün bir çoq vaqialarnen belgilendi bizler içün. Seytabla ağa, sizde nasıl duyğular, asılınızda, yüregiñizde? Elbette, bugünki vaziyetni köz ögüne qoysaq, elbette, pek ağır vaqıtta yaşaymız. Amma ep bir bizim halqımız nece-nece qıyınçılıqlardan keçmedi. Ep bir biz bu qıyınçılıqlardan keçerik. Biz epimiz ana-Vetanımızda qalmaq kerekmiz. İlle vaqtı kelir biz öz ana-Vetanımıznıñ saipleri olarmız, qısmet olsa. Soñ, Cemil ağa, mına bizim muzıka variyetimizni böyle talil etsek, körüne ki, asılında sürgünlik mevzusı tek 44 senesinen degil de, Diger, işte, künlernen de bağlı, ondan evel, 100 yıl, 200 evel kene de böyle yırlar peyda olğan ve tek 44 sene sürgünliknen degil, diger adiselernen de bağlı. Ebet, pek doğru ayttıñ, Ridvan bey. Ebet, bizde mahsus öyle bir janr peyda oldı halqımızda, muacir türküleri. Ebet, çoq yazıq ki, asırlar boyunca bizim halqımız pek çoq kere mecbur oldı Vatanı taşlap, başqa bir memlekette baht qıdırmağa. Lâkin neticede olar bahtlı olmadılar. Şimdi men Seytablağa elbette qol tutam. Elbette ağır zaman, lâkin kene de biz tırışacamız, kene de biz kösterecemiz bu topraqnıñ kim saibi. Elbette qırımtatarlar, yerli halq, yani. Bu vaqialar elbette aks etiler, aks ettiler qırımtatar yırlarında. Ve bugün biz misal olaraq icra etecemiz Seit oğlu Seydamet. O da sürgünlikten bağlı olmasa da, lâkin pek meraqlı bir vaqianı köstere. Facia. Facia. Ebet, o zaman suç bıraqıldı dört qırımtatarğa. Üç adamnı darağaçqa astılar ve birisini yolladılar Sibirge. Aslında qabaatsız. Ve milletimiz, elbette, yazdı. Öyle halq türküni. Bu vaqianen bağlı. Cemile ağa, siz ayttıñız, milletimiz, bu demek bir de bir insan ya da, bilmeyim, belki bir qaç insan, icadiy insan endi añlağanıma köre, çünki yırnı böyle talil etsek, o da böyle yır olaraq pek manalı yır, tesir etken bir yır. Elbet, o tarihiy. Bu insannıñ muzıka, bilmeyim, muzıkağa bir tasili bar edimi, yoq edimi? Aslında nasıl peyda ola halq yırları? Elbet, o mahsus kerekmey oqumağa muzıka mektebinde, muzıka oquv yurtunda ve konservatoriyada. O, halq doğura bu yırlarnı. Yani canları istey. Ve o, menimce, ondan da ğayrı, o tabiatnen, Allanen bağlı. Ve birinci olaraq biz şimdi aynı o yırnı diñleycemiz, Seit oğlu Sedamet Seytabla ağa icra etecek. Qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik. Eşe, dosta selâmet. Taraq taşnıñ, ah, aman, etrafını gezmedim. Taraq taşnıñ, ah, aman, etrafını gezmedim. Tövbeler olsun, aman, şu papaznı körmedim. Tövbeler olsun, aman, şu papaznı körmedim. Yeşillendi, ah, aman, taraq taşnıñ diregi. Yeşillendi, ah, aman, taraq taşnıñ diregi. Çatallandı, aman, Seydametniñ yüregi. Çatallandı, aman, Seydametniñ yüregi. Ateş tüşti, ah, aman, taraq taşnıñ başına. Ateş tüşti, ah, aman, taraq taşnıñ başına. Qurban oldım, aman, toprağına, taşına. Qurban oldım, aman, toprağına, taşına. Seytoğlu Seydamet yañğıradı, qıymetli dostlar, bu yır. Biz devam etemiz ve men aytıp keçtim yayınımıznıñ başında, meraqlı solistler bugün olacaq bizim yayınımızda, bu şübesiz öyledir. Şimdi ise bizde meraqlı yır olacaq, lâkin asılında bu 2014 senesi facianen başlandı bizim halqımız içün ve bu yerde bir qaç şeylerni qayd etmege mümkün. Keçken sene, tamam bundan bir yıl evelsi bizim yayınımızda Alim ağa Osmanov iştirak etken edi, çünki onıñ faaliyetinde, onıñ icadında aynı bu mevzuğa bağışlanğan böyle, bilmeyim, halq arasında belki de eñ populâr yırlarından birisi 18 may yırı bar edi. Alim ağa özü onı icra etken edi studiyamızda, lâkin yazıq ki, işte Alim ağa da bizlerden ayırıldı bu sene ve Cemil ağa asılında Halq arasında böyle yırlar çoq ve men neni soramağa isteyim, mına bir çoq yırlar ya da maqamlarnıñ sözleri deñiştirildi ve endi belli olğan maqamğa başqa sözlerni halq özü uydurdı, endi bu sürgünlik künleri. Elbet. Şimdi bu yırnı alsaq, bu yır yazıldı 1981 senede ve muzıkanı yazdı işte Alim Osmanov, sözlerni İzet Dobra yazdı ve bizde aslında 18 mayısnen bağlı pek çoq yırlar bar, çünki halqımız icatnen oğraşa, yaşayışnı aks ete. Ve bu yır populâr oldı ve elbette biz bugün tırıştıq bu yırnı mahsus aldıq bu programmamızğa. Bir taraftan bugün 18 mayıs, ekinci taraftan da işte añdıq. Alim ağanı, ebet. Ve, qıymetli dostlar, keliñiz şimdi endi keçken sene, tamam bundan bir yıl evelsi yazılğan yayınımızdan bir parçanı sizge teklif etmege isteymiz ve o yerde Alim ağa özü şahsiy bu 18 may yırını icra ete. 18 mayıs gecesinde prikaz oquldı. 18 mayıs Gecesinde prikaz oquldı, Nafle yere ağlaşmañız, deñişmez prikaz. Nafle yere ağlaşmañız, deñişmez prikaz. Qatırımızdan iç de çıqmaz. Bu ağır künler Hatırımızdan iç de çıqmaz Bu ağır künler 15 daqqa içerisinde Qırımdan çıqın derler 15 daqqa içerisinde Qırımdan çıqın derler. Qartlar, yaşlar ve hastaların tüfekten qaqar. Qartlar, yaşlar ve hastaların tüfekten qaqar. Yarı geceniñ bir maalinde. Yollarda yata. Yarı geceniñ bir maalinde yollarda yata. Adım tatar, yurtum Qırım, bu nasıl zulum? Adım tatar, yurtum Qırım. Bu nasıl zulum? Yoq olsun bu qara künler, körmesin közüm. Yoq olsun bu qara künler, körmesin közüm. Bahçisaray'ın vokzalında vagonlara mindim. Bahçisaray'ın vokzalında vagonlara mindim. 22 kün yol yürip Taşkentke keldim. 22 kün yol yürip Taşkentke keldim. Tatar halqını öz Vatanıdan sürgün ettiler. Tatar halqını öz Vatanıdan sürgün ettiler. Arkadnı vokzalına ketirip töktüler. Samarkandnı vokzalına ketirip töktüler. Şu Qırımıñ çevresinde yeşildir dağlar. Şu Qırımıñ çevresinde yeşildir dağlar. Qırım halqı Vatan içün gece-kündüz ağlar. Qırım halqı Vatan içün gece-kündüz ağlar. Bu türküni unutmañız, hatırlamaq sizden. Bu türküni unutmañız, hatırlamaq sizden. Qırımğa qaytmaq qısmet olsun bütün halqıma. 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 Merhum Alim ağa Osmanovnıñ icrasında yañğıradı bu yır, qıymetli dostlar. Bir yıl evelge qayttıq biz ve kene de bugünki künge qaytamız ve men vade etkenim kibi yayınımızda daa bir sevimli yırcımız Afize hanum Kasara. Hoş keldiñiz, Afize hanum. Ve Cemil ağa, biz başladıq bu mevzunı, işte, belli maqamlarğa uydurılğan yañı sözler. Añlağanıma köre, ne, şimdi Afize hanum da icra, icra etecek yır da aynı böyle taqdirni yaşadı. Elbet, bir qaç afta evel biz merum bestekârımıznıñ Rustem Amzayevniñ Gül degen yırnı icra ettik. İşte, lâkin Rustem Amzayevniñ eñ populâr türkü, e, elbette, Baar kelse. Tamam bu maqamğa halqımız yañı sözlerni yazdı. Pek çoq sözler bar. Biz bugün tırıştıq, altı dane beyit bizde olacaq. Altı beyit, Afize hanım. Amma olar birinci, ekincisi qoşup-qoşup böyle aytacamız içün altı böyle tapılmaz. Bu da facianen bağlı. Elbet, Qırım türküsi öyle adlandırdı bu yır. Ve añlağanıma köre, tamam bu 18 may 44 senesi mevzusınen bağlı. Elbet, elbet. Bu eñ birinciden Vatannen bağlı. Afize hanım repertuarında pek çoq yırlar bar. Misal olaraq, biz yırladıq bir zamanlarda Ah yılan, qara yılan. O da sürgünlikten bağlı. Bugün, işte, seçtik bu yırnı. Afize hanım, nasıl duyğular, işte? Baqıñız, bu Baar kelse, bu deyen türküsi pek böyle populâr halqımıznıñ arasında. E, böyle mulâyim. Pek er kes onı bile, çoq güzel sözleri, amma halq böyle sözler sürgünlikke bağışlanğan, böyle vaqialarğa bağışlanğan sözlerni qoşup, daa başqa türlü böyle körüne bu türkü de, bam-başqa türlü. Bu da meraqlı, çünki bu sürgünlik vaqiağa bağışlanğan sözler pek tesir kele, çünki bizim halqımız böyle vaqialardan tarihte keçti de, onıñ içün böyle türküler var, ebette olacaq. Maña er zaman aytalar, Afize hanım, bizim halqımızın arasında çoq böyle kederli, ğamlı türküler. Men deyim, ya bizim halqımıza ne qadar Tarih boyunca zulumlıqlar keldi. Onıñ içün halqnıñ böyle yüreginde böyle tek kederli yırlar da buna tamam aittir. Onıñ içün. Nesi meraqlı, mına, Afize hanım aytmağa başladı, maqam baar kelse, biz onı bilemiz, böyle, nasıl aytayım, böyle bir yañılıqnen bağlı bir yır, amma sözleriniñ emiyeti bu yerde körüne, bir maqam em quvançnen yaşay bile, em de aynı o maqam başqa sözler olsa, sürgünlik, kedernen yaşay bile. Demek, sözlerniñ manası yırda aslında alğanda, kerçekten de pek büyük. Ondan da ğayrı ne qoşmaq mümkün? Elbet, işte, halqımız arasında episi türküler yazmay ediler, lâkin sözler yazğan adam çoq. İşte, azır maqamnı aldılar ve uydurdılar. Öyle oldı. Sözlerni yazmağa belki qolaycadır. Böyle netice çıqarmağa mümkün. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik. Endi biz ayttıq, belli Baar kelse nağmesine uydurılğan yır, yırnıñ adı. Qırım türküsi. Qırım türküsi. İcra etecek Afize hanım Kasara. Qara bulut sarıp aldı şu küneşli Qırımnı. Qara bulut sarıp aldı şu küneşli Qırımnı. Qara deñiz dalğalandı, kesti millet yolunı. Qara deñiz dalğalandı, kesti millet yolunı. Savluqlaştıq biz Qırımnen Perekoptan keçkende. Savluqlaştıq biz Qırımnen Perekoptan keçkende. Qartı yaşı şaşıp qaldı Vagonlardan tüşkende. Qartı yaşı şaşıp qaldı Vagonlardan tüşkende. Öksüz qaldıq biz anadan, babadan em vatandan. Öksüz qaldıq biz anadan, babadan em vatandan. Bizden zulum padişağa tez-tez ketsin Yaradan. Bizden zulum padişağa. Qırım türküsi, qıymetli dostlar, Afize hanımnıñ icrasında yañğıradı. Biz yayınımıznı devam etemiz ve bizde daa bir yırcı olacaq yayınımız devamında. Daa doğrusı, o yırcı daima bizlernen beraberlikte. Refat ağa Abibullayev icra etecek bizde acayip yır. Yırnıñ adı İstek. Cemil ağa, men endi añnağanıma köre, bu da müellif yırı. Elbet, lâkin onı mümkün eşitme cıyınlarda, toylarda, bizim toy çalğıcılarımız öyle de mümkün aytma. Bu yırnı sevdiler ve büyük ustalıqnen icra eteler. Lâkin tahminen bir eki, üç ay evel bu müellifniñ qızı maña bir teklifnen keldi, ricada bulundı ve ayttı, menim babam bir qaç tane yır yazdı. Onıñ da babası kim eken? O, rametli bizim Qırımnıñ müftisi Acı Nuri efendi Mustafayev. Ve biz memnuniyetle bir yırnı bugün seçtik. Bu yırnıñ adı İstek. Daa bir qaç malümat. Bu yır tap 1965 senede Andijan vilâyetinde Şahriqanda yazıldı. Demek, demek, endi o qısqa müddet degil, bir 49 yıl, 49 yıl evel yazıldı bu yır. Ve bugün biz original variantnı nas, işte, müellif icra etti, nas notağa bu yır çevirdi, aynı variantnı biz çalacamız. Bizim toy çalğıcılarımız biraz farqlı variantnı çalalar. Aha, bu, demek, Acı Nuri efendi tam özü yazğanı kibi. Tam özü muzıkanı ve sözlerni. Em muzıkanı, em sözlerni de o yaz. Elbet, elbet. Kene de sürgünlik mevzusınen bağlı bu yır. Elbet. Ondan da ğayrı, şimdi ne mümkün aytmağa, ebet, Nuri ağa pek meraqlı adam edi. Ridvan bey, sen özüñ de bilesiñ, endi esli-başlı olıp, o, universitetke, KİPUğa Kirgen edi oqumağa. Kirdi oqumağa. Demek, bilgini. Ntılğan, bilgige ıntılğan insan edi. Ebet, bilgilerin sıñırı yoq. Şübesiz, bilgilerniñ sıñırı yoq ve areket etken insan daima bir de bir neticelerge irişe. Nuri efendi, rahmetli Nuri efendi areket etti, bu yırnı doğurdı. Endi Refat ağa Abibullayev şimdi bu isteklerni bizlerge yetkizmege tırışacaq. Qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik, pek meraqlı yır icra ete Refat ağa Abibullayev. Buyurıñız. Doğğan yerim dağ, dereleri, Adım sorsañ, Qırım derler. Asretlik yurtumnıñ adı, Yüregim yareler. Asretlik yurtumnıñ adı, Yüregim yareler. Baralmadım, toyalmadım, Hoş bülbüllerniñ sesine, Yüksek yayla tüzlügine. Men isterim yurtum qaytsın, Dostlarım, halqım özüne, Halqımnıñ eline. Dostlarım, halqım özüne, Halqımnıñ eline. Oynar deñizniñ dalğası, Baldan tatlıdır meyvası. Er bir dertke deva olur Yurtumnıñ avası. Yırları, yırları, Qoqlamağa melevşesin, Açılısın yollar. Qoqlamağa melevşesin, Açılısın yollar. Baralmadım, toyalmadım, Hoş bülbüllerniñ sesine, Yüksek yayla tüzlügine. Men isterim yurtuma qaytsın, Dostlarım halqım özüne, Halqımnıñ eline. Dostlarım halqım özüne, Halqımnıñ eline. Mına böyle istek, qıymetli dostlar, yañğıradı Yırla sazım programmasında. Biz yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna kelemiz ve kene de Seytabla ağa Memetov qoşuldı bizlerge. Ve Seytabla ağa, soñki pek meraqlı yır olacaq bizde. Böyle, endi nasıl aytayım, böyle bir ümüt bağışlağan bir yır. Bizim dağlar. Qaydan peyda oldı bu yır? Bu da halq yırı. Bu da halq yırı. O, bizim Qırım tabiatımızğa sevgi aşlağan bir öyle bir yır. O yır daa yırlanmağan edi, amma notaları bar. Mına biz Cemil dostumnen saylap aldıq. O maña teklif etti bu yırın. İç bir vaqıt yırlanmağan edi bu yır. Men eşitmedim ve. Men de eşitmedim. Ne radio vastasınen, ne televizion vastasınen, çoq yazıq ki, yazılmadı. Ondan da ğayrı ne aytmaq mümkün, bu yırnı bir variantı bizim bestekârımız Fevzi Aliyevniñ cıyıntığında bar, lâkin biraz farqlı variant. Bu diger variant olacaq şimdi. Elbet, elbet. Ölçüsi de farqlı olacaq. İşte, qıymetli dostlar, bu noqtada biz sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız, çünki yayınımıznıñ vaqtı soñuna yetip kelmekte. İşte, bugünki böyle yayın, bilemiz, nasıl kün, lâkin kene de bu türküde yırlanğanı kibi biz ögge ümütnen baqamız ve yayınımıznıñ soñunda Sitablağa aytqan edi, Ahır-soñu Qırımnıñ saibi bizler olacaqmız. Bu sözlerge biz de eminmiz, qıymetli dostlar, ve böyle duyğular ile sizlernen bugün sağlıqlaşamız. Biz ile oluñız.